Raja. Nanging sadurung punika ngiring sareng sami ngaturang panganjali mantra. Om Swastiastu. Sané kusumayang titiang, Camat Banjar. Harapan antuk ngaturang pangastumbali. Om Swastiastu. Rahayu, rahajeng sinareng sami. Salam sejahtera untuk kita semua. Sami prasida masadu ajeng tur sami ring kahanan kenak rahayu rahajeng sareng sami. Nggih. Galahe mangkin wantah rahina dahat mabuat, majeng iraga sareng sami pakelin Bulan Bangsa Bali. Manggala tradisi adat dan cari kesadaran untuk prajuru sami, para lembaga, misalnya bisa titiang dane manggala dinas ibu mekel, sareng antuk niki Pak Sekdes, para kasi, pelurusang lan kelian banjar dinas niki. Sakadi asapunika matur suksma kirang langkung nunas pangampura. Sané mangkin majeng ring pamilet, durusang antuk genah sané kacumaosayang. Menulis, yén contoh, mangkin, nggih, menulis kapas dan kemiri atau tingkih madula, nggih. Mangkin ada yang Sudah mengerti dengan membuat lontar niki, tiang prasida mangkin niki lontar tiangé hasil karya tiang. Rangkaian milik acara napi niki? Rangkaian Bulan Bahasa Bali 2023. Lagu napi puniki alit-alit, kantun semangat nggih. Menang tepuk tangan, Bun. Oke. Tamu-tamu, ya. Taler Indonesia bisa dicari, taler satu semangatnya. Nah, sané mangkin pinaka jayanti kaping siki. Antuk skor 270,01, kapolihang oleh nomor undi 5. Wewengkara Nyurat Aksara Bali Pantaran SD Sejebag Désa Lengcang. Antuk galah durusang. Ulang, ulang, ulang. Inggih sané mangkin durus pamilet sané lianan. Nah, ya, silakan. Silakan di depan. Oke. Yamaha yang di depan. Joko, Joko. Silakan, Joko. Nah, iya, kelihatan. Ya. Roger, guys. Kita macam. Panjak makejang, dapat ningal satua. Ada koné katuturan satua, I Cicing Gudig. I Cicing Gudig, buka adané awakné berat, gulané keskes. Inggih, Ida Dané sareng sami, para déwan juri sané kusumayang titiang, miwah para pamilet pacentokan satua Bali sané tresna asih titiang. Wastan titiangé Kadék Kesha Sintia Déwi, titiang saking SD Negeri 3 Dencarik, pacang satua Bali sané mamurda I Tuung Kuning. Nah, niki timpal-timpal tiangé jak makejang. Demen. Om Swastiastu. Wastan titiang Kadék Armita Sukasari. Titiang saking SD Negeri 2 Dencarik. Nah, timpal-timpal titiang ajak makejang, demen sing ningehang satua Bali. Sané mangkin gudig kanti enceh-enceh. Lantas sudanga, lantas I Cicing Gudig malaib ka Pura Dalem. Mapinunas tekéning Ida Betara Tiga. Tusing matakon buin, méméné laut moros tur ngikét-ngikét suna kanti babak belur. "Eh, Nyai Suna, kéné dogén bikas nyainé." Ni Kesuna ngeling sisian sandanga mangguling. "Aduh, napi pelih tiangé? Kanti mémé nitih tiang. Kadi rasa jagané nasib tiangé. Tiga tiang ajak i mémé." Ni Bawang. Betara Ida Betara Tiga. Tur ngandika. "Eh, eh, eh, iba Cicing Gudig. Jani iba buin mai." Masaut Cicing Gudig. "Inggih, Paduka Betara. Yéning Paduka Betara mara werening anama, jepragan mamaling, mawastu parisolah jelékné. Makeneh malih cicing gundik. Éh, yén kéné idupé dadi manusa, sinah i déwék lakar bangka. Paling maraha buin, nyanan i déwék lakar tangkil ka pura rama. Mara werening anama, jepragan mamaling, mawastu parisolah jelékné. Makeneh malih cicing gundik. Éh, yén kéné idupé dadi manusa, surya tambahina jauh, dadi abian piing lanying-lanying pesu. Cek. Seksi transportasi. Cek. Cek. Om Swastiastu. Bali nika wénten nggih penilaian nika wénten lelima. Nggih. Sané kapertama nika wénten keutuhan satua. Satu. Yén ngeling, éngkén suara ngeling nika? Mangda jakti-jakti ngeling. Nggih, mangkin Jayanti kapertama. Total skor 1171. Sapa sira? Nomor undi berapa kira-kira? Berapa? Nggih, 06.